Favor, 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 ndilengeza favor, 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 ndilengeza favor pamoyo wanga, favor banja langa, favor ntchito yanga, favor ndilengeza favor pampingo wanga, favor dziko langa, favor chuma changa, favor ndilengeza favor. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale mtumiki wanu believer, lero pa 14 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic nsanje, jealous. Tiwerenga Genesis chapter number 4 verse number 3. Mawu otsogolera: Kaini ndi Abelo, kuphedwa koyamba, nsanje. Verse number 3, number 3: Ndipo panali patapita masiku, wow, Kaini anatenga zipatso za nthaka nsembe ya kwa Yehova, ndiponso Abelo anatenga iyenso mwana wa woyamba wa nkhosa zake ndi mafuta omwe. Yehova ndipo anayang'anira Abelo ndi nsembe yake, koma sanayang'anire Kaini ndi nsembe yake. Kaini ndipo anakwiya kwambiri, nigwa nkhope yake. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando dzipite kwa inu. Tilinso pamaso panu Mulungu, lankhulani, dzudzulani, tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Kunalinji nsabatayi, believer? Nsabatayi Mulungu walankhulanso, zinsinsi zavumbulutsidwa, muvi wabaya, talimbikitsika and tanenepa, tikuyenda ndi mtiti. Ndiyamika Mbuye kuti wochira akuchira, ndiyamika Mbuye kuti wosintha kusintha, ndiyamika Mbuye wodzichepesa akuitana thandizo, ndiyatena, ndiyamika Mbuye kuti sitili chimodzimodzi. Kureku ngati wina mabala akuchulukira, muvi wakukhadzulakhadzula and muvi wa manda sudachire, mwina kukula mtima, suitana Dr. Yesu, ndi wakula mtima kwambiri. Kureku wekha sidzitheka, itana mamuna wa mtanda akuthandize, apoletse bala lako. Kunalinji sabatayi? Mande timanena ife mphamvu ya dzina, maina enawa, maina enawa mudatenga kuti? Maina makolowa, maina makolowa, dzina dzikukulondani, maina wopasanawa, mainawa osadziwa ma meaning yake, maina amenewa azunzana, mainawa, mainawa mwana kumangolira chifukwa cha dzina, maina amenewa, maina otchedwa kuti malirowa, maina amenewa, maina amenewa amavutowa, maina amenewa idzidzi tidzisamala nazo. Ndife tidamuona Adamu adantchula mkazi wake Hava, ndi amatanthauza kuti chifuka ndiye amake azamoyo zonse. Dzina iliyonse ili mtanthauzo. And ena mukuvutika kwambiri maloto dzina, ena mukuvutika kwambiri dzina ikukulondalondani according ndi dzinalo adakupasani ndani, adakutchani ndani. Muzisamala ndi mayina, samalani ndi mayina. Amayamwa mayina, mayina umadzakhala mu chimene dzinalo ilili. Maumboni anabwera: "Abusa, Ambuya ndithandize. Abusa, Ambuya ndikomere mtima. Abusa, ndipempherereni." Haleluya! Mphamvu ya dzina, misozi, Kamowa, haleluya! Mangogona, mangoledzera, kafoja, maso phiyo ndi chamba. Ndabo tiana tonse, tiana tonse, tiana tonse. Ambuye akulankhuleni, Ambuye akuthandizeni. Mupemphereredwe chifukwa cha dzina lanu, chifukwa mikwingwirima inayi, matsoka enawa, minyama inayi ikuchokera ku dzina lanu, ikuchokera ku dzina lanu. Kulira kwinaku, kusalidwa kwinaku, dzinali sili bwinoyi. Dzinali itanani Yesu, dzinali idalitsidwe, dzinali ikukutsatatsatani. Kunalinji nsabatayi, believer, Mulungu walankhula zochuluka, avumbulutsa zambiri nsabata imeneyi. Yesayesani dzina lanu, mwana Mulungu, dzina lanu yesayesani. Mumpemphe Yesu dzina lanu alisinthe. Dzina lanu likusweka kusinthidwa, dzina lanu likusweka, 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 likusweka kupemphereredwa. Ndiye padali mafunso ambiri pamenepo: mayinawa, masanemuwa, titani nawo abusa? Masanemuwa akutizunza, tingayisinthe bwanji dzina la kumakoloyi? Oh, haleluya, haleluya! Dzina la madalayi tingayisinthe bwanji? Tiyisinthe bwanji dzina limene? Ndiye timanena kuti palibe dzina lina kumtunduko imene mungathe kugwiritsa ntchito. Dzina lina kumtundu kulibe. Mwina dzina imene mumagwiritsa ntchitoyo ndi ya nambala chani kaya, mwina dzina ya namba 10, ndiye kuti mukhoza kuyuza ya bambo anu yeneniwo. Nzotheka kuti kumtundu wina dzina imene kugwiritsa ntchito pano ndi agogo wawo, akaphatikiza ndiye kuti bambo awo, bambo awo, agogo awo, agogo awo, agogo awo, agogo awo, agogo awo, dzina ndi omweyo mpaka na pano. Haleluya! Amene adadzitcha kuti Chimtengoyo adamwalira kalekale 1922. Modi onse akubwera pa Chimtengo, Chimtengo, dzina ndi omweyo. Ambuye akuthandizeni. Mwina kungopemphereredwa, ngati kusintha sikungatheke, tangopempherani, gwirisani ntchito yanu. Haleluya! Kunalinji nsabatayi, believer, Mulungu atilankhula. Lachiwiri tinaona ife mavalidwe. Mulungu atamona Adamu ndi Hava nati, "No, ndi aveke awa." Ndiye tinatsindika, Mulungu dzimanyansa tikamakhala chino chino, Mulungu dzimamwipira tikamayenda maliseche. Ndiye tinatsindika dzikukhumudwisa chifukwa ndi akwaya omwe mavalidwe sakulongosoka, a praising team kutsogolo ndithu mabere ali panja, kutsogolo ali chino chino, ali chino chino, mchombo li pamtunda, ali chino chino, mavalidwe oipa. Mudzidzilemekeza, madala dzilemekezeni, amayi dzilemekezeni, osamayenda chino chino, ndi nyasi pamaso pa Mulungu. Jehova adasokera dzikopa, Si chikopa chakalulu, koma dzidali dzikopa dzikulu kudziphatikiza nkupangira chovala cha Hava, nkupanganso chovala cha ndani, chovala cha mamuna, onseja nkumavala, nkumaphimba maliseche. Ndiye tinatsindika kuti chovala Ndikuphimba maliseche, koma ngati wavala ntchafu zili panja, wavala inde mchombo uli panja, dzimadindadinda dzina dzithupi lonse tha kudindika. Penapanso ndi dziwanda dzadzigololo kufuna kukopa amuna aeni. Ndiye mwana Mulungu usavale choncho, chifukwa Mulungu adamveka Hava m'munda muja ali awiriwiri, awiriwiri kuli nyama ndi mbalame, ali awiriwiri anthu asadachuluke. Mulungu adaona kufunikira kuti umaliseche udziphimbidwa. Tisamayende chino chino, tisamayende chino chino. Ena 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 mumachita opasa manyazi. Ngalande za mabere zizili panja, mafuna kukopanda. Kaseketi kakang'ono ati zimpweteke wina. Haleluya! Ambuye akulankhuleni. Phunzitsani moyo wanu kuvala modzilemekeza. Amayi achigwirizano, tivale modzilemekeza, kutchalichi modzilemekeza, kunsikanso modzilemekeza, kumalawi kuno modzilemekeza, mukapitanso kunja mudzidzilemekeza. Kuphimba maliseche, mudzivala bwino, musamachimwisena, mudzivala bwino, mudzidzilemekeza. Mayi adzidzilemekeza, zibambonso kudzilemekeza. Kunalinji nsabatayi Lachitatu? Ife tinaona chibwana chimalanda. Adamu ndi Ava adachosedwa pa ulemerero, adathamangisidwa, kuchosedwa pa mkakankaka, kuchosedwa pa uchi ndikuthamangisidwa chifukwa adachita chibwana. Adadya chosayenera kudya, adakhudza chosayenera kukhudza. Chimalanda chibwana. Ndeti manena kuli ena pano akulira, adali pa ntchito yabwino koma chifukwa cha chibwana, adali ndi banja labwino koma chibwana, adali ndi bizinesi yabwino kwambiri koma chibwana, anali wotchuka koma chibwana, adali mtumiki wamphamvu koma chibwana, adali wophunzira wabwino kwambiri koma chibwana. Chimalanda adanchosa sukulu, chimalanda chibwana adanthamangisa pabanja, chimalanda adanchosa ntchito, chimalanda chibwana adanchosa bishopo, chimalanda. Samalira. Adamu adampirikisidwa, adachosedwa pa mkaka ndikuyikapo akerubi nomo asadzabwerenso kudzadya mtengo wa moyo, akhale kunja kwa munda. Ndati manena ife kungochoka mkati mwa munda umenemo kuyikidwa kunja osadya mtengo wa moyo, chifuwa chikupha anthu. Ndiye kudayambika kunja kwa munda dzimfine, kunja kwa munda dzimatenda mpwirikiti. Believer, kudziko kuno kuli dzimatenda, matenda ena maina ake alibe. Ukangomfotokozera doctor, kuyang'ana mmwamba, iye pamene pandeni mtani, dzikangomvuta mangulemba panado basi, dzikaoneka, dzikaoneka konko. Haleluya! Kunja kwa munda adapitikisidwa, adathamangisidwa, adalandidwa zinthu zimene zidali dzawo, kuchosedwa pa dzipaso, osadyanso mtengo wa moyo. Chokani eti, eti ndikutchinga mtengo ndi malupanga amoto, asadzabwerenso kudzadya mkuluyi. Tufuna kuti mimba mukatsegula fenamo, abwerere kunthaka. Uyuyu njoka idampusisa kuti sadzafa, ndiye afuna adziwe, kodi wanena choonadi ni ndani? Believer, Mulungu akanena anena. Njoka ikuti sudzafa, koma dzafanana ndi Mulungu. Mulungu anakuti amene yabwerere kunthaka, tidamuuza koma kusamva, nkhutu kumve, abwerere. Adathamangisidwa. Believer, ambiri mukunong'oneza bondo, ambiri mukugwedeza mutu wopanda nyanga. Choyipa chitakugwerani, mudachoka pa ulemerero, mudali pamwamba, mudachoka pamwamba paja, mudali aulemerero wanu, mudapanga chibwana. And mbiri zimene mwatchuka nazo, ulemu wanu udatha, anthu ankakuopani, sakukuopaninso, chibwana. Dzuloli kunalinji nsabatayi? Kusasunga mangawa. Believer, kusasunga mkwiyo. Wow, tikumuona ife Adamu atathamangisidwa pa mkaka, atachoka pa ulemerero, ali kunja pa munda, malo momkwira mkazi wake kuti wapangisa ndiwe kuti ndichosedwe ntchito, wapangisa ndiwe kuti ndikhale lova, wapangisa ndiwe kuti ndidwale, wapangisa ndiwe basi, choka choka choka. Mpamene Adamu akunhaga mkazi wake, mpamene Adamu akumpsopsona mkazi wake, mpamene Adamu akumdziwa mkazi wake. Kusasunga mangawa. Angari mwathamangisana msuzi chifukwa chakuti akubweresani mavuto? Angari mwathamangisa achimwala chifukwa chakuti akuchosesani ntchito? Angari mwathamangisa awo chifukwa choti abweresa vuto pa moyo wanu? Mwapitikisa chikondi chidatha chifukwa chakuti papeseka kavuto kena. Adamu atiphunzitsa usasunga mangawa. Ena muli ni mangawa ndi akazanu lero, ena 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 mudapitikisa akazanu lero. Banja ndi adaulula, adaulula, adaulula. Ndimamvera mulandu wina, mulandu wina, munthu wina anachita chigololo, ni mulandu tumene ndiye akuluakulu ampingo believer adabwera. Mkazi kudziona kuti mamuna wanga achita, ndipo opa kutera kuti ndikangoti ndanena pano kuti achitadi, ndekuti tonse tithamangisidwa pa ulemerero pa. Amaphimbana, adaphimbana. Mulandu udakachitikira ku Blantyre. Iwo amachokera boma ilo kupita ku Blantyre, ndi mabishopu ali kumene kuja, obwera ochokera mlilongwe, Blantyre, tentiweruze nkhani. Ndi akumfunsa amayi, "Tatuzani zoonadi za munanu." Anthu amango anamizira, koma kunotu mzimayi achoka, achoka mtima ukupweteka. Chifukwa ninja dakhala ndi kusapota tchimo, amadziwa ndikangoyankha kunena kuti achitadi akulu wawa, ndekuti udindo watha, to uyu andithamangisa, banja angaitha. Mwana Mulungu, mukundimva? Azimayi ambiri akuphimba, azimayi ambiri akusakuulula, akuopa kuti ndikangoti ndanena, ine ndi amuna angawa atithamangisidwa pano, ende ndikathamangisidwa ine ndikathamangisidwa kachiwiri, chifukwa tikachoka tonse pa ulemerero pano tikakhala kunja kwa munda uko. Nawo kunja kwa munda kuja akandithamangiseni mamunayi. Mabanja ambiri atha azimayi atanena choonadi. Mabanja ambiri atha mzimayi ataulula tchimo yochitika mnyumba mwake. "Zonadi amunangawa ndi tambwali, zonadi amunangawa mulibe choonadi, zonadi amunangawa." Anthu aja atapita imadzasala ya awiriwiri kuthamangisana. Tambwali, Mulungu akuthamangisana iwenso amba kuthamangisa nzako. Atiphunzitsa ife Adamu ali kunja kwa munda, atatchengedwa pa mtengo wa moyo, mpamene ankamuyitana namsuzi, "Tabwera tibale," nakumpsompsona, "Tabwera mkazi wanga, I love you." Sakulabada kuti ali kunja kwa munda, sizikunkhudza, angoti satigwera. Ndimafuna ndilizephelele ine, bwanji titakhala ngati Adamu wosasunga mangawa, zikachitika zachitika? Bwanji tikhale ngati Adamu wamkonda mkazi wathu nthawi ya mavuto, zikachitika zachitika? Bwanji tikhale ngati mzibambo woyamba amene adalibe mkwiyo pa mkazi wake, zikachitika zachitika? Bwanji tiakonde akazi athu pamene atilakwira, tidzakonde kwambiri, zikachitika zachitika? Tikhale ngati mamuna woyambayi amene adalibe mkwiyo. Andidalitsa ine, akuti adamdziwa mkazi wake ali kunja kwa munda, atachosedwa, atachosedwa pa mtengo wa moyo, atachosedwa pa mkakamkaka, atachosedwa pa uchi, podzadza mdzipatso, atathamangisidwa, mpamene akugwirana manja ni mkazi wake, "I love you, I love you." Adamu, "I love you." Sakuwerengera kuti tili kunja kwa munda. "I love you." Akuti pomwepo adamdziwa mkazi wake ndikubereka mwana Kaini, nanena kuti ndalandira munthu kuchokera kwa Jehova. Haleluya! Ndimafuna ndipemphene m'mabanja, tisamasungirane mikwiyo. Chinzibambo china chapinda ndi mkazi wake, sakulankhulana, achita kunkhumudwira mkazi. Mkazi kudabwa, "Amunanga, amunanga, Mr Chimwala, mwatani, mwatani?" "Iwe, ndichita ngozi, usandiyandikire." Moti chinzibambo chikugona pa mpando pa balaza panopa, chikuthamangira 90 days chifukwa cha mkwiyo. Munkanazo kuti takhani ngati Adamu, zachitika basi, zachitika basi, ahageni, amsomsoneni, balani. Munkhumudwira mkazi wanu mpaka naliti? Munsungira mangawa mkazi wanu mpaka naliti? Mukhala wamkwiyo pa amuna anu mpaka naliti? Mukhala opinda ndi okhumudwa mpaka naliti? Mamuna samapinde choncho, mamuna samakhumudwe choncho. Dziwaleni mwana mamuna, dziwale, dzipange delete m'maganizo mwako, usamasunge mangawa, dzipange delete, nkhumbarire nasusa, bwerera kuchipinda kwako. Ena ndi ndiwo zomwe, ndalama sapereka, yachakudya sapereka, akhumudwa kwambiri. Zona zona nansuzi, zona zona, ungapangise chonchi? Zona ndidali mphunzitsi wandichosesa. Zona zona, ndidali headmaster, ine ndidali wa polisi. Zona wandithamangisa, nawenso ndikuthamangisa. Ayi, tisamasunge mkwiyo. Tiwambe bwanji wiki ndi subtopic kunena kuti nsanje? Believer, kudziko kuno kuli jealous. Chichewa china amanena kuti kuyipidwa, ena amanena kuti njiru. Kwadzadza kudziko kuno chinzimu chimenechi cha nsanje, chinzimu choyipidwa. Mwana Mulungu, anthu amayipidwa ndi mmene Mulungu akuchitira ndi awo. Kwadzadza, kwadzadza, kwadzadza anthu ansanje. Muvi upwetekatu apa. Kwadzadza, kwadzadza, kwadzadza anthu anjiru oyipidwa ndi zimene Mulungu akuchita mwa ena, onyansidwa, "Bwanji nzanga zikumuyendera?" Wayipidwa, "Bwanji ine sizikuyenda, zaja zikuyenda?" Padzadza ansanje mu mpingo lero, padzadza oyipidwa mu mpingo lero, anthu a jealous ali mu mpingo lero, safuna kuona zanzawo zikuyenda. Nsanje. Baibulo kunena kuti patapita masiku ambiri, madala awa aberekana awiri. Baibulo inena kuti anawa adali ndi ntchito zosiyana. Kaini, mwana woyamba, adali wolima nthaka, pamene Abelo anali waziweto. Baibulo ikunena kuti uyu adali mchoweta chake, adatenga nthaka, akuti zipatso, zipatso za nthaka, nkukapereka nsembe. Nayenso Kaini akutenga mwana wa nkhosa poyamba kukapereka nsembe. Ndiye Baibulo lina kuti Jehova adalandira, adayang'anira nsembe ya Abelo osati ya Kaini. Jehova adalandira, adavomereza nsembe ya Abelo osati iyi ya dzipasoyi. Baibulo ikunena kuti Kaini adayipidwa, Kaini adakhumudwa, Kaini adakwiya. "Bwanji nsembe yanga sadalandire? Bwanji nsembe yanga sadayilandire? Alandiriranji nsembe ya mwanayi? Bwanji za mwana zamuyendera? Bwanji za mwana zalongosoka?" Akuti adakwiya kwambiri, nayipidwa, nakhala wanjiru ndi jealous pang'ono wake. Haleluya! Muli ndi jealous ndi mng'ono wanu. Ndimafuna ndinene kumpingo, muvi wachiponyeponye, muli ndi jealous ndi mng'ono wanu. Ndikukamba ndinu apamwamba, ndikukamba ndinu ndi mabishopu. Bwana, nkutheka Mulungu akuchita mwamphamvu. Ndi mwana wina wache momwemo. Muli ndi jealous ndi ng'ono wanu. Mukuyipidwa ndi ng'ono wanu. Sizikuyenda mmutu mwanu chifukwa choti Mulungu alemekeza ng'ono wanu. Padzadza anthu anjiru, padzadza anthu ansanje. Nimafuna ndinene ndi azimayi akuchita nsanje, akuyipidwa ndi pene Mulungu akuchitira ndi ng'ono wawo. Haleluya! Chinzimu choyipa, chinzimu ichi ndi chinzimu choyipa cha nsanje. Chinzimu ichi, chinzimu ichi ndi chinzimu chaufiti. Chinzimu ichi chimapangisa munthu kuphanza chifukwa cha nsanje. Chinzimu ichi, chinzimu ichi chikapezeka pa kwaya, chikwaya sichimayenda. Kuyipidwa ndi munthu woyimba bwino, afuna khale ndani? Afuna khale ndani? Ina menoja, ina menoja maninyansa, ina menoja, ina menoja nsanje. Mwakwiya, mukwiya. Padzadza anthu oyipidwa, anthu anjiru, anthu a jealous. Wina zikamuyendera, kandi kuntchito banja ti akwezedwa ndi amanijala, malo mosangalala pamabwera nsanje. Akadayika ine, akadasankha ine, banja ikamene, koma ndikadakhala ine. Muvi wachiponyeponye. Wina ansankha kandi ademo kandi apeya kuti uyu uyu akhale headmaster. Chinzimu cha nsanje ndi kuyipidwa. Aziphunzitsi onse nkhope zasintha, yagwa nkhope sa why yagweranji nkhope yanu kaini? Chifukwa chakuti wina asankhidwa ndi headmaster, wina akwezedwa. Chifukwa choti wina akwezedwa lero ndi peya, chimene chichakupangisani kuti nkhope yanu igwe. Kuyipidwa, nsanje. Nzanga ankwezeranji? Nzanga apambaninanji? Haleluya! Muli bwanja polisi? Muli bwanja asilikali? Madokotala muli bwa? Pamakhalanso kukwezedwa, kukwezedwa. Anthu amakwezedwa m'maudindo. Kuyambira lero pa chipatala chino mkulu wanu nduyu. Akhoza khala kuti mwina pepa la chenja ing'ono, koma akwera pa udindo. Ndilizekhalere, musamayipidwe naye. Ndilizekhalere, musakhale wansanje. Ndilizekhalere, believer, chosa jealous, mpase ulemu. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu. Kuyambira pano uyuyu akwera wa polisi, sergeant mwakuti sinimazidziwanso ndikadanena pano. Haleluya! Muli bwanja chitetezo? Tiyeni timulemekeze, osati iyayi ayambaliti, iyayi abwanawa, abwanawa, mpaka nakukwiya. Mukwiya chifukwa choti wina akwezedwa. Mukwiya chifukwa choti wina Mulungu akomera mtima. Mukwiya chifukwa chokuti wina nsembe yache yalandiridwa. Mukwiya mpaka na chimtima kutupa. Why achitira zimenezi awa? Why akweza ameneyi? Nchifukwa ninji? Usamakwiye, sangalala ndi amene akwezedwawo. Vomereza kuti Mulungu ndi amene apanga dere. Believer, tikuyendera limodzika. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize, Ambuye atikomere mtima. Ena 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 anzawo adapasidwa mphatso, malo mosangalala adakwiya. Akadapatsa ine, akadapatsa ine, chifukwa chani mzungu apatsa ameneyi? Akadapatsa ine. Mzungu atenga chi TV chake apasa mmodzi. Kodi TV tingadulirane? TV, TV tingadulirane kuti atenge piece, atenge piece? Aha, iyayi, nchachikulu chi 70 chakuti nchisi, mpaka na wina kukwiya, kuntchito sabweranso. Mwampasa amene yabwera liti? Pano ine ndine ochichirika, ndine chinzimu choyipa. Wina apasidwa zovala, Dzikwama, dzikwama, Musamayipidwe, musamakhale wansanje. Vomerezani kuti Mulungu alandira nzangayi. Vomerezani kuti Mulungu adalisa nzangayi, mawa ndineyo. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu. Wina akapeza chibwenzi, usakhale wansanje chifukwa cha njiru, kuyipidwa. Ambiri mwathesa zibwenzi za ena. Mudziwa kuti nzangayi ndi uyu pali chibwenzi, mmabwera nditi mabodza. Aini, muli bwanji? Andi asisi zikuyenda bwa? Okay, kuteko kumatsimikizadi kuti mumanga ukwati. Koma abale, koma abale, kusadziwa nkufa komwe. Mutanthauza cha, mutanthauza chani? Njiru dzakuwa wanu kuti nzanu afuna lowe mbanja, he mukumva njiru? Ha, akakwatidwa ndiye kuti anthu adziseka ine kuti ndilibe mamuna, ndilibe mamuna. Ndimafuna ndilize khwerere. Wina akapeza chibwenzi, mpempherere, mulimbikitse, akwatirane, kuti ena akathalowa m'mabanja, wina akabwera adzapeza iweyo. Koma ukachita njiru, uthetse chibwenzi chawo, akabweranso wina adzapezabe amene uchanchitira njiruja, akumfunsiranso ndakukonda. Ukati ameneyi, ameneyi iyayi, mamuna akakhala ofoira amusiya, akabwera wachitatu adzapezabe iyeyo, chifukwa patsogolo pako pali iyeyo, chifukwa iweyo sukwatidwa mpaka na iyeyi achoke. Iyeyo akangoti apeza banja, mpamene idzabwera turn yako. Ndiye ukamalimbana naye kuti ameneyi bwanji zabwino zanchitikira, nkumanchitira nsanje, njiru, bivu, asene amene nachoncho ukumpondaponda, kuchedwa kwa iyeyi iwe sukuchedwa. Chinzimu cha jealousy out, chinzimu choyipidwa cha Kaini out, chinzimu cha nsanje choti anzanga zisayendere out. Umazitchinga wekha, umazipha wekha, umazipwereka wekha, umazichedwesa wekha. Ena akachita zabwino, yamikira, yamikira. Bwanji tikumane sabata ya mawa? Mundilole ndipite kona iyo, ajuma apitilize pano pa Mkate wa Moyo ndi magulupu ena. Atate, mdzina la Yesu, chinzimu ichi choyipidwachi chachuluka, chinzimu cha nsanje, chinzimu cha njiru chachuluka ku dziko langa. Ndikupemphera mdzina la Yesu, chiritsani mitima yoyipidwa, chiritsani Mulungu, konzani Jehova. Doctor, ndinu nokha amene mungachose nsanje mitima mwa ana anu. Chitani izi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu aku Nazareti, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.